Pennod 21. Yna pennau tadau y Lefiaid a nesasant at Eleasar yr offeiriad, ac at Josua mab Nun, ac at bennau tadau llwythau meibion Israel, ac a lefarasant wrthynt yn Seilo, o fewn gwlad Canaan, gan ddywedyd, Yr Arglwydd a orchmynnodd, trwy law Moses, roddi i ni ddinasoedd i drigo, a'u meysydd pentrefol i'n hanifeiliaid. A meibion Israel a roddasant i'r Lefiaid o'u hetifeddiaeth wrth orchymyn yr Arglwydd y dinasoedd hyn a'u meysydd pentrefol. A daeth y coelbren allan dros deuluoedd y Cohathiaid. Ac yr oedd i feibion Aaron yr offeiriad, y rhai oedd o'r Lefiaid, allan o lwyth Juda, ac o lwyth Simeon, ac o lwyth Benjamin, dair dinas ar ddeg wrth goelbren. Ac i'r rhan arall o feibion Cohath, yr oedd o deuluoedd llwyth Effraim, ac o lwyth Dan, ac o hanner llwyth Manasse, ddeg dinas wrth goelbren. Ac i feibion Gerson, yr oedd o deuluoedd llwyth Issachar, ac o lwyth Aser, ac o lwyth Nafftali, ac o hanner llwyth Manasse yn Basan, dair dinas ar ddeg wrth goelbren. I feibion Merari, wrth eu teuluoedd, yr oedd o lwyth Reuben, ac o lwyth Gad, ac o lwyth Sabulon, ddeuddeg o ddinasoedd. A meibion Israel a roddasant i'r Lefiaid y dinasoedd hyn a'u meysydd pentrefol, fel y gorchmynasai yr Arglwydd trwy law Moses wrth goelbren. A hwy a roddasant o lwyth meibion Juda, ac o lwyth meibion Simeon, y dinasoedd hyn a enwir erbyn eu henwau, fel y byddent i feibion Aaron, o deuluoedd y Cohathiaid, o feibion Lefi, canys iddynt hwy yr oedd y coelbren gyntaf. A rhoddasant iddynt Gaer Arba, tad Anac, honno yw Hebron, ym mynydd-dir Juda, a'i meysydd pentrefol oddi amgylch. Ond maes y ddinas a'i phentrefydd a roddasant i Caleb mab Jeffunne, yn etifeddiaeth iddo ef. Ac i feibion Aaron yr offeiriad y rhoddasant Hebron a'i meysydd pentrefol yn ddinas Nodded i'r llofrudd, a Libna a'i meysydd pentrefol, a Jatir a'i meysydd pentrefol, ac Estemoa a'i meysydd pentrefol, a Holon a'i meysydd pentrefol, a Debir a'i meysydd pentrefol, ac Ain a'i meysydd pentrefol, a Jwta a'i meysydd pentrefol, a Beth Semes a'i meysydd pentrefol, naw dinas o'r ddau lwyth hynny. Ac o lwyth Benjamin, Gibeon a'i meysydd pentrefol, a Geba a'i meysydd pentrefol, Anathoth a'i meysydd pentrefol, ac Almon a'i meysydd pentrefol, pedair dinas. Holl ddinasoedd meibion Aaron yr offeiriaid oedd dair dinas ar ddeg a'i meysydd pentrefol. A chan deuluoedd meibion Cohath, y Lefiaid, y rhan arall o feibion Cohath, yr oedd dinasoedd eu coelbren o lwyth Effraim. A hwy a roddasant iddynt yn ddinas nodded y lleiddiad, Sichem, a'i meysydd pentrefol, ym mynydd Effraim, a Geser, a'i meysydd pentrefol, a Kibsaim, a'i meysydd pentrefol, a Beth-horon, a'i meysydd pentrefol, pedair o ddinasoedd. Ac o lwyth Dan, Elteke a'i meysydd pentrefol, Gibbethon a'i meysydd pentrefol, Ajalon a'i meysydd pentrefol, Gath-rimmon a'i meysydd pentrefol, pedair o ddinasoedd. Ac o hanner llwyth Manasse, Tanac a'i meysydd pentrefol, a Gath-rimmon a'i meysydd pentrefol, dwy ddinas. Yr holl ddinasoedd y rhai oedd eiddo y rhan arall o deuluoedd meibion Cohath oedd ddeg, a'u meysydd pentrefol. Ac i feibion Gerson o deuluoedd y Lefiaid y rhoddasid o hanner arall llwyth Manasse, yn ddinas nodded llofrudd, Golan yn Basan a'i meysydd bentrefol, a Bistera a'i meysydd pentrefol, dwy ddinas. Ac o lwyth Issachar, Cison a'i meysydd pentrefol, Dabareth a'i meysydd pentrefol, Jarmuth a'i meysydd pentrefol, Engannim a'i meysydd pentrefol, pedair dinas. Ac o lwyth Aser, Misal a'i meysydd pentrefol, Abdon a'i meysydd pentrefol, Helcath a'i meysydd pentrefol, a Rehob a'i meysydd pentrefol, pedair dinas. Ac o lwyth Nafftali yn ddinas nodded y lleiddiad, Cedes yn Galilea a'i meysydd pentrefol, a Hamoth Dor a'i meysydd pentrefol. Tair dinas. Holl ddinasoedd y Gersoniaid yn ôl eu teuluoedd oedd dair dinas ar ddeg a'u meysydd pentrefol. Ac i deuluoedd meibion Merari, y rhan arall o'r Lefiaid, y rhoddasid o lwyth Sabiwlon, Jocnean a'i meysydd pentrefol, a Carta a'i meysydd pentrefol, Dimna a'i meysydd pentrefol, Nahalal a'i meysydd pentrefol, pedair dinas. Ac o lwyth Reuben, Beser a'i meysydd pentrefol, a Jahasa a'i meysydd pentrefol, Cedemoth a'i meysydd pentrefol, Mephath a'i meysydd pentrefol, pedair dinas. Ac o lwyth Gad yn ddinas noddfa y llofrudd, Ramoth yn Gilead a'i meysydd pentrefol, a Mahanaim a'i meysydd pentrefol. Hesbon a'i meysydd pentrefol, Jaser a'i meysydd pentrefol. Pedair dinas o gwbl. Holl ddinasoedd meibion Merari yn ôl eu teuluoedd, sef y rhan arall o deuluoedd y Lefiaid, oedd, wrth eu coelbren, ddeuddeng ninas. Holl ddinasoedd y Lefiaid ym meddiant meibion Israel oedd wyth ddinas a deugain, a'u meysydd pentrefol. Y dinasoedd hyn oedd bob un a'u meysydd pentrefol o'u hamgylch, felly yr oedd yr holl ddinasoedd hyn. A'r Arglwydd a roddodd i Israel yr holl wlad a dyngodd efe ar ei rhoddi wrth eu tadau hwynt, a hwy a'i meddianasant hi ac a wladychasant ynddi. Yr Arglwydd hefyd a roddodd lonyddwch iddynt hwy o amgylch, yn ôl yr hyn oll a dyngasai efe wrth eu tadau hwynt, ac ni safodd neb yn eu hwyneb hwynt o'u holl elynion. Eu holl elynion a roddodd yr Arglwydd yn eu dwylo hwynt. Ni phallodd dim o'r holl bethau da a leferasai yr Arglwydd wrth dŷ Israel. Daeth y cwbl i ben. Pennod 22. Yna Josua a alwodd yr Iwbeniaid a'r Gadiaid a hanner llwyth Manasse, ac a ddywedodd wrthynt, Chwi a gadwasoch yr hyn oll a orchmynnodd Moses gwas yr Arglwydd i chwi, ac a wrandawsoch ar fy llais yn yr hyn oll a orchmynnais i chwi. Ni adawsoch eich brodyr ers llawer o ddyddiau bellach, hyd y dydd hwn, ond cadwasoch reol gorchymyn yr Arglwydd eich Duw. Ac yn awr, yr Arglwydd eich Duw a roddes esmwythdra i'ch brodyr fel y llefarodd wrthynt. Yn awr gan hynny trowch ac ewch rhagoch i'ch pebyll, i wlad eich meddiant, yr hon a roddodd Moses gwas yr Arglwydd i chwi, o'r tu hwnt i'r Iorddonen. Yn unig, cedwch yn ddyfal ar wneuthur y gorchymyn a'r gyfraith a orchmynnodd Moses gwas yr Arglwydd i chwi, sef caru yr Arglwydd eich Duw a rhodio yn ei holl ffyrdd ef, a chadw ei orchmynion ef, a glynu wrtho ef, a'i wasanaethu ef â'ch holl galon ac â'ch holl enaid. A Josua a'i bendithiodd hwynt ac a'i gollyngodd ymaith, a hwy a aethant i'w pebyll. Ac i hanner llwyth Manasse rhoddasai Moses etifeddiaeth yn Basan, ac i'r hanner arall y rhoddodd Josua gyda'i brodyr tu yma i'r Iorddonen tua'r gorllewin. Hefyd, pan ollyngodd Josua hwynt i'w pebyll, yna efe a'i bendithiodd hwynt. Ac efe a lefarodd wrthynt gan ddywedyd, Dychwelwch â chyfoeth mawr i'ch pebyll, ag anifeiliaid lawer iawn, ag arian, ac ag aur, a phres hefyd, ac â haearn, ac â gwisgoedd lawer iawn. Rhennwch â'ch brodyr anrhaith eich gelynion. A meibion Reuben, a meibion Gad, a hanner llwyth Manasse, a ddychwelasant, ac a aethant ymaith oddi wrth feibion Israel, o Seilo, yr hon sydd yng ngwlad Canaan, I fyned i wlad Gilead, i wlad eu meddiant hwy, yr hon a feddianasant wrth orchymyn yr Arglwydd trwy law Moses. A phan ddaethant i gyffiniau yr Iorddonen, y rhai sydd yng ngwlad Canaan, meibion Reuben a meibion Gad a hanner llwyth Manasse a adeiladasant yno allor wrth yr Iorddonen, allor fawr mewn golwg. A chlybu meibion Israel ddywedyd, Wele, meibion Reuben a meibion Gad a hanner llwyth Manasse, a adeiladasant allor ar gyfer gwlad Canaan wrth derfynau yr Iorddonen, gan ystlys meibion Israel. A phan glybu meibion Israel hynny, yna holl gynulleidfa meibion Israel a ymgynullasant i Seilo i ddyfod i fyny yn eu herbyn hwynt i ryfel. A meibion Israel a anfonasant at feibion Reuben, ac at feibion Gad, ac at hanner llwyth Manasse, i wlad Gilead, Phinees, mab Eleasar yr offeiriad, a deg o dywysogion gydag ef, un tywysog o bob tŷ, pennaf trwy holl lwythau Israel, a phob un oedd ben yn nhŷ eu tadau ymysg miloedd Israel. A hwy a ddaethant at feibion Reuben ac at feibion Gad ac at hanner llwyth Manasse i wlad Gilead, ac a ymddiddanasant â hwynt, gan ddywedyd, Fel hyn y dywed holl gynulleidfa yr Arglwydd, Pa gamwedd yw hwn a wnaethoch yn erbyn Duw Israel, gan ddychwelyd heddiw oddi ar ôl yr Arglwydd, pan adeiladasoch i chwi allor i wrthryfela heddiw yn erbyn yr Arglwydd? Ai bychan gennym ni anwiredd Peor, yr hwn nid ymlanhasom oddi wrtho eto hyd y dydd hwn, er bod pla ymysg cynulleidfa yr Arglwydd? Ond bod i chwi droi ymaith heddiw oddi ar ôl yr Arglwydd. Ac am i chwi wrthryfela heddiw yn erbyn yr Arglwydd, efe a lidia yfory yn erbyn holl gynulleidfa Israel. Ac od yw gwlad eich meddiant chwi yn aflan, Deuwch drosodd i wlad meddiant yr Arglwydd, yr hon y mae tabernacl yr Arglwydd yn aros ynddi, a chymerwch feddiant yn ein mysg ni. Ond na wrthryfelwch yn erbyn yr Arglwydd, ac na chil dynwch i'n herbyn ninnau, trwy adeiladu ohonoch i chwi eich hun allor, heblaw allor yr Arglwydd ein Duw. Oni wnaeth Achan, mab Sera, gamwedd oherwydd y diofryd beth, fel y bu digofaint yn erbyn holl gynulleidfa Israel? Ac efe oedd un gŵr. Eto, nid efe yn unig a fu farw am ei anwiredd. Yna meibion Reuben a meibion Gad a hanner llwyth Manasse a atebasant ac a lefarasant wrth benaethiaid miloedd Israel. Arglwydd Dduw y duwiau, Arglwydd Dduw y duwiau, efe sydd yn gwybod, ac Israel yntau a gaiff wybod, os mewn gwrthryfel neu mewn camwedd yn erbyn yr Arglwydd y bu hyn. Na wareder ni y dydd hwn. Os adeiladasom i ni allor i droi oddi ar ôl yr Arglwydd, neu os offrymasom arni boeth offrwm neu fwyd offrwm, neu os aberthasom arni ebyrth hedd, yr Arglwydd ei hun a'i gofynno. Ac onid rhag ofn y peth yma y gwnaethom hyn? Gan ddywedyd, Ar ôl hyn, eich meibion chwi a adroddant wrth ein meibion ninnau, gan ddywedyd, Beth sydd i chwi a wneloch ag Arglwydd Dduw Israel? Canys yr Arglwydd a roddodd yr Iorddonen hon yn derfyn rhyngom ni a chwi, meibion Reuben a meibion Gad, nid oes i chwi ran yn yr Arglwydd. Felly y gwnâi eich meibion chwi i'n meibion ni beidio ag ofni yr Arglwydd. Am hynny, y dywedasom, gan adeiladu, gwnawn yn awr i ni allor, nid i boeth offrwm, nac i aberth. Eithr i fod yn dyst rhyngom ni a chwi, a rhwng ein hiliogaeth ni ar ein hôl, i gael ohonom wasanaethu gwasanaeth yr Arglwydd ger ei fron ef, a'n poeth offrymau, ac a'n hebyrth, ac a'n hoffrymau hedd. Fel na ddywedo eich meibion chwi ar ôl hyn wrth ein meibion ni, Nid oes i chwi ran yn yr Arglwydd. Am hynny y dywedasom, pan ddywedont hwy felly wrthym ni, neu wrth ein hepil ar ôl hyn, yna y dywedwn ninnau, Gwelwch lun allor yr Arglwydd, yr hon a wnaeth ein tadau ni, nid i boeth offrwm nac i aberth, ond i fod yn dyst rhyngom ni a chwi. Na ato Duw i ni wrthryfela yn erbyn yr Arglwydd a dychwelyd heddiw oddi ar ôl yr Arglwydd, gan adeiladu allor i boeth offrwm, i fwyd offrwm, neu i aberth, heblaw allor yr Arglwydd ein Duw, yr hon sydd ger bron ei dabernacl ef. A phan glybu Phinees yr offeiriad a thywysogion y gynulleidfa a phenaethiaid miloedd Israel y rhai oedd gydag ef, y geiriau a leferasai meibion Reuben a meibion Gad a meibion Manasse, da oedd y peth yn eu golwg hwynt. Phinees mab Eleasar yr offeiriad a ddywedodd wrth feibion Reuben ac wrth feibion Gad ac wrth feibion Manasse, Heddiw y gwybuom fod yr Arglwydd yn ein plith, oherwydd na wnaethoch y camwedd hwn yn erbyn yr Arglwydd. Yn awr, gwaredasoch feibion Israel o law yr Arglwydd. Am hynny y dychwelodd Phinees mab Eleasar yr offeiriad a'r tywysogion oddi wrth feibion Reuben ac oddi wrth feibion Gad, o wlad Gilead i wlad Canaan, at feibion Israel, ac a ddygasant drachefn air iddynt. A da oedd y peth yng ngolwg meibion Israel. A meibion Israel a fendithiasant Dduw, ac ni soniasant am fyned i fyny yn eu herbyn hwynt i ryfel, i ddifetha y wlad yr oedd meibion Reuben a meibion Gad yn preswylio ynddi. A meibion Reuben a meibion Gad a alwasant yr allor, Ed, canys tyst fydd hi rhyngom ni, mai yr Arglwydd sydd Dduw. Pennod 23. A darfu ar ôl dyddiau lawer, wedi i'r Arglwydd roddi llonyddwch i Israel gan ei holl elynion o amgylch, i Josua heneiddio a myned mewn dyddiau. A Josua a alwodd am holl Israel, am ei henuriaid, ac am ei phenaethiaid, ac am ei barnwyr, ac am ei swyddogion, ac a ddywedodd wrthynt, Myfi a heneiddiais ac a euthum yn oedrannus. Chwithau hefyd a welsoch yr hyn oll a wnaeth yr Arglwydd eich Duw i'r holl genhedloedd hyn, er eich mwyn chwi. Canys yr Arglwydd eich Duw yw yr hwn a ymladdodd drosoch. Gwelwch, rhenais i chwi y cenhedloedd hyn a adawyd yn etifeddiaeth i'ch llwythau chwi o'r Iorddonen a'r holl genhedloedd y rhai a dorais i ymaith hyd y môr mawr tua'r gorllewin. A'r Arglwydd eich Duw a'i hymlid hwynt o'ch blaen chwi, ac a'i gyr hwynt ymaith allan o'ch gŵydd chwi, a chwi a feddiennwch eu gwlad hwynt, megis y dywedodd yr Arglwydd eich Duw wrthych. Am hynny, ymwrolwch yn lew, i gadw ac i wneuthur y cwbl sydd ysgrifenedig yn llyfr cyfraith Moses, fel na chilioch oddi wrthynt tua'r llaw ddeau na thua'r llaw aswy. Ac na chyd-ymgyfeilloch â'r cenhedloedd yma, y rhai a adawyd gyda chwi, ac na chofioch enw eu duwiau hwynt, ac na thyngoch iddynt, Na wasanaethoch hwynt chwaith ac nac ymgrymoch iddynt. Ond glynu wrth yr Arglwydd eich Duw, fel y gwnaethoch hyd y dydd hwn. Canys yr Arglwydd a yrrodd allan o'ch blaen chwi genhedloedd mawrion annerthol, ac amdanoch chwi, ni safodd neb yn eich wynebau chwi hyd y dydd hwn. Un gŵr ohonoch a erlid fil, canys yr Arglwydd eich Duw yw yr hwn sydd yn ymladd drosoch, fel y llefarodd wrthych. Ymgedwch gan hynny yn ddyfal ar eich eneidiau, ar i chwi garu yr Arglwydd eich Duw. Canys os gan ddychwelyd y dychwelwch ac yr ymlynwch wrth weddill y cenhedloedd yma, y rhai a adawyd gyda chwi, os ymgyfathrechwch â hwynt, ac os ewch i mewn atynt hwy, a hwythau atoch chwithau, Gan wybod, gwybyddwch, na ŷr yr Arglwydd eich Duw y cenhedloedd hyn mwyach allan o'ch blaen chwi, ond byddant i chwi yn fagl ac yn dramgwydd, ac yn ffrewyll yn eich ystlysau, ac yn ddrain yn eich llygaid, nes eich difa chwi allan o'r wlad dda yma, yr hon a roddodd yr Arglwydd eich Duw i chwi. Ac wele fi yn myned heddiw i ffordd yr holl ddaear. A chwi a wyddoch yn eich holl galonnau ac yn eich holl eneidiau, na phallodd dim o'r holl bethau daionus a lefarodd yr Arglwydd eich Duw am danoch chwi. Hwy a ddaethant oll i chwi, ac ni phallodd dim ohonynt. Ac fel y daeth i chwi bob peth daionus a addawodd yr Arglwydd eich Duw wrthych, Felly y dwg yr Arglwydd arnoch chwi bob peth drygionus, nes eich difa chwi allan o'r wlad dda yma a roddodd yr Arglwydd eich Duw i chwi, pan droseddoch gyfamod yr Arglwydd eich Duw, a orchmynnodd efe i chwi, a myned a gwasanaethu duwiau dieithr ac ymgrymu iddynt, yna y llidia digofaint yr Arglwydd yn eich erbyn chwi, ac y cyfrgollir chwi yn ebrwydd o'r wlad dda yma a roddodd efe i chwi. Pennod 24. A Josua a gynullodd holl lwythau Israel i Sichem, ac a alwodd am henuriaid Israel, ac am eu penaethiaid, ac am eu barnwyr, ac am eu swyddogion, a hwy a safasant ger bron Duw. A dywedodd Josua wrth yr holl bobl, Fel hyn y dywed Arglwydd Dduw Israel, Tu hwnt i'r afon y trigodd eich tadau chwi gynt, sef Tera, tad Abraham, a thad Nachor, a hwy a wasanaethasant dduwiau dieithr. Ac mi a gymerais eich tad Abraham ymaith o'r tu hwnt i'r afon, ac a'i harweiniais ef trwy holl wlad Canaan, ac a amlheais hefyd ei had ef, ac a roddais iddo Isaac. Ac i Isaac y rhoddais Jacob ac Esau, ac i Esau y rhoddais fynydd Seir i'w etifeddu, ond Jacob a'i feibion a aethant i waered i'r Aifft. A mi a anfonais Moses ac Aaron, ac a drewais yr Eifftiaid, yn ôl yr hyn a wneuthum yn eu mysg, ac wedi hynny y dygais chwi allan. Ac a ddygais eich tadau chwi allan o'r Aifft, a chwi a ddaethoch at y môr, a'r Eifftiaid a erlidiodd ar ôl eich tadau a cherbydau ac a gwŷr meirch hyd y môr coch. A phan weddasant ar yr Arglwydd, efe a osododd dywyllwch rhyngoch chwi a'r Eifftiaid, ac a ddug y môr arnynt hwy, ac a'i gorchuddiodd. Eich llygaid chwi a welsant yr hyn a wneuthum yn yr Aifft. Trigasoch hefyd yn yr anialwch ddyddiau lawer. A mi a'ch dygais i wlad yr Amoriaid y rhai oedd yn trigo o'r tu hwnt i'r Iorddonen. A hwy a ymladdasant i'ch erbyn, am y fi a'i rhoddais hwynt yn eich llaw chwi, fel y meddianasoch eu gwlad hwynt, a minnau a'i difethais hwynt o'ch blaen chwi. Yna Balac, mab Sippor, brenin Moab, a gyfododd ac a ryfelodd yn erbyn Israel ac a anfonodd ac a alwodd am Balaam mab Beor i'ch melltigo chwi. Ond ni fynnwn i wrando ar Balaam, am hynny, gan fendithio y bendithiodd efe chwi, felly y gwaredais chwi o'i law ef. A chwi a aethoch dros yr Iorddonen, ac a ddaethoch i Jericho, a gwŷr Jericho a ymladdodd i'ch erbyn, yr Amoriaid, a'r Pheresiaid, a'r Cananeaid, a'r Hethiaid, a'r Girgasiaid, yr Hefiaid, a'r Jebusiaid, a mi a'u rhoddais hwynt yn eich llaw chwi. A mi a anfonais gacwn o'ch blaen chwi, a'r rhai hynny a'i gyrrodd hwynt allan o'ch blaen chwi, sef dau frenin yr Amoriaid, nid a'th gleddyf di, ac nid a'th fwa. A mi a roddais i chwi wlad ni lafuriasoch am dani, a dinasoedd y rhai nid adeiladasoch, ac yr ydych yn trigo ynddynt. O'r gwinllannoedd a'r olewlannoedd ni phlanasoch yr ydych yn bwyta ohonynt. Yn awr gan hynny, ofnwch yr Arglwydd, a gwasanaethwch ef mewn perffeithrwydd a gwirionedd, a bwriwch ymaith y duwiau a wasanaethodd eich tadau o'r tu hwnt i'r afon, ac yn yr Aifft, a gwasanaethwch chwi yr Arglwydd. Ac od yw ddrwg yn eich golwg wasanaethu yr Arglwydd, dewiswch i chwi heddiw pa un a wasanaethoch, Ai y duwiau a wasanaethodd eich tadau, y rhai oedd o'r tu hwnt i'r afon, ai yntau duwiau'r Amoriaid, y rhai yr ydych yn trigo yn eu gwlad? Ond myfi, myfi a'm tylwyth, a wasanaethwn yr Arglwydd. Yna yr atebodd y bobl ac y dywedodd, Na ato Duw i ni adael yr Arglwydd i wasanaethu duwiau dieithr. Canys yr Arglwydd ein Duw yw yr hwn a'n dug ni i fyny a'n tadau o wlad yr Aifft, o du y caethiwed, a'r hwn a wnaeth y rhyfeddodau mawrion hynny yn ein gŵydd ni, ac a'n cadwodd ni yn yr holl ffordd yr hodiasom ynddi, ac ymysg yr holl bobloedd y tramwyasom yn eu plith. A'r Arglwydd a yrrodd allan yr holl bobloedd, a'r Amoriaid, preswylwyr y wlad o'n blaen ni, am hynny, ninnau a wasanaethwn yr Arglwydd, canys efe yw ein Duw ni. A Josua a ddywedodd wrth y bobl, Ni ellwch wasanaethu yr Arglwydd. Canys Duw sancteiddiol yw efe. Duw eiddigus yw. Ni ddioddef efe eich anwiredd na'ch pechodau. O gwrthodwch yr Arglwydd a gwasanaethu duwiau dieithr, yna efe a dry ac a'ch dryga chwi, ac efe a'ch difa chwi, wedi iddo wneuthur i chwi ddaioni. A'r bobl a ddywedodd wrth Josua, Nage, eithr ni a wasanaethwn yr Arglwydd. A dywedodd Josua wrth y bobl, Tystion ydych yn eich erbyn eich hun, ddewis ohonoch i chwi yr Arglwydd i'w wasanaethu. Dywedasant hwythau, Tystion ydym. Am hynny yn awr, ebe fe, bwriwch ymaith y duwiau dieithr sydd yn eich mysg, a gostyngwch eich calon at Arglwydd Dduw Israel. A'r bobl a ddywedasant wrth Josua, Yr Arglwydd ein Duw a wasanaethwn, ac ar ei lais ef y gwrandawn. Felly Josua a wnaeth gyfamod â'r bobl y dwthwn hwnnw, ac a osododd iddynt ddeddfau a barnedigaethau yn Sichem. A Josua a ysgrifennodd y geiriau hyn yn llyfr cyfraith Dduw, ac a gymerth faen mawr, ac a'i gosododd i fyny yno dan dderwen oedd yn agos i gysegr yr Arglwydd. A Josua a ddywedodd wrth yr holl bobl, Wele, y maen hwn fydd yn dystiolaeth i ni. Canys efe a glywodd holl eiriau yr Arglwydd, yr rhai a lefarodd efe wrthym. Am hynny, y bydd efe yn dystiolaeth i chwi, rhag i chwi wadu eich Duw. Felly, Josua a ollyngodd y bobl, bob un i'w etifeddiaeth. Ac wedi'r pethau hyn, y bu farw Josua mab Nun, gwas yr Arglwydd, yn fab dengmlwydd a chant, a hwy a'i claddasant ef yn nherfyn ei etifeddiaeth, o fewn Timnath Sera, yr hon sydd ym mynydd Effraim, o du y gogledd i fynydd Gaas. Ac Israel a wasanaethodd yr Arglwydd holl ddyddiau Josua, a holl ddyddiau yr henuriaid a fu fyw ar ôl Josua, ac a wybuasent holl waith yr Arglwydd a wnaethai efe er Israel. Ac esgyrn Joseph y rhai a ddygasai meibion Israel i fyny o'r Aifft, a gladdasant hwy yn Sichem, mewn rhan o'r maes a brynasai Jacob gan feibion Hemor tad Sichem. er can darn o arian, a bu i feibion Joseph yn etifeddiaeth. Ac Eleasar mab Aaron a fu farw, a chladdasant ef ym mryn Phinees ei fab, yr hwn a roddasid iddo ef ym mynydd Ephraim.